70-аад гаран хүдөө ажахы эрхилэгшэд болон үйлэдбэрилэгшэд Улаан-Үдэ хотын Зүблэлтын талмай дээрэ сентябриин 19-эй, 20-ой үдэрнүүдтэ жэл бүри эмхидхэгдэдэг «Фермфест» гэһэн хүдөө ажахын эдеэ хоолой фестивальда хабаадахань. Эндэ гансашье уласай элдэб нютагуудһаа асарагдаһан эрхим эдеэ хоол үргэнөөр худалдагдаха бэшэ, харин һонирхолтой программа эмхидхэгдэхэ байна. В рамках фестиваля также пройдут розыгрыши, мастер-классы, выставка животных, и впервые у нас участвуют живые осётра. Также уникальным в этом году как бы событием будет, помимо розыгрышей наших баранов, также будет разыгран жеребец ульдургинской породы. Талаан туршаһан нааданда хабаадаха гэбэл, фестивалиин ямаршье хабаадагшаһаа 1500 түхэригтэ юумэ худалдан абаха хэрэгтэй гээд эмхидхэлшэд ойлгуулна. Үшөө тиихэдэ агроблогернүүдэй болон агроклассуудай дунда мүрысөөнүүд, буряадай ажаһуугшадай дунда «Чудо-овощ» гэһэн урилдаан, «Бренды Бурятии» гэһэн заншалта мүрысөөн үнгэргэдэхэ. Һонирхолтой байха, бү алдагты. Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ.